Чопперхэс. Эй, эй, не бол, Тиндер, эй, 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 болды, болды, эй, кой, Тиндер, саған, эй, кой, не болды, кой, кой, эй, кой, Тиндер, саған, отыр башынаға, ангиме бар, отыр башынаға, Тиндер, ангиме бар, отыр, Тиндер, саған, агер шаптыңда, құрышқыз, ангиме бар, Тиндер, мен, быстро отырыңдар машинаға, алдыма шақ, қырыма, отыр, тез. Пранк трендтегі сөз, ал шопырғыз ешқашан трендтен қалған емес. Дәл бүгін біз қонақтарымызға және көшедегі адамдарға пранк жасаймыз. Ендеше кеттік. Қазір осы суды жарнамалайсыңдар. Адамдар бұның дәмін татады, бірақ бір құлақ, міне сен бір құлағың менің даусымды естіп тұрасың. Мен саған айтқан тапсырмаларымды міндетті түрде орындайсың. Ассалаумалейкум, братан. Мына судың дәмін көресің бе? Мощь емінау. Мұны қақтан кейін су кем білесің? Қасына бар. Қасына жүгіріп бар. Мұны судың қақтан кейін білмейсің ба? Жүгір. Бауым, сен дәмін көрді. Мұны қайта-қайта іше берің біледі бауым. Мұны сұш бауым. Отыра қалу жүрді. Жерге отыра қалу. Жерге дедім, жерге отыр. Мұны ішесің ше? Иә. Кешірсі бауым. Кешін ау. Мен отырып, мен отырып кеп берем сен бауым. Мұны отыр. Сараға шығасың. Енді тұрасың да? Тұр. Айна, айналып биле ана кісіні. Айналып билесің. Бүйтіп тұрасың да, бүйтіп тұрасың да, бүйтіп тұрасың да. Биле. Мына. Су құйып бер. Тұрш көзің. Ал енді айғайлап тұр, өлең айтасың, шошып кететіндей. Анау кісі шошып кетті. Аспанға қараймын, жолдыз санаймын. Нормаль ма? Дәмді ма? Бұл. Так, ана. Кізі бірашқы. Жігіттерге бар. Кел бірашқы. Мына астында бокал түсірші, мына. Астында. Бірдеңкені шошып кеткендей, шыңғырып жібер, қазір су құйып жатқан кезде. Дейсің да? Мынау құясың да короче. Айналып тұр. Екі минут айналып тұр. Қалай, дәмі қалай? Дәмі қалай? Дәмі жақсы ма? Неге ұқсайды дәмі? Дәмі билікке келіп кезі. Басыңды ана баланың алдында, басыңды ей. Басыңды есің. Рахмет. Алдында екі қызды көріп тұрсың ба, жоғары жақта? Жандарым деп баршы. Жандарым не дейсің? Ей, жандарым сол, жандарым сол. Келдер, су ішесіңдер ма? Мынандай су ішіп көрсеңіздер, тоқтаңыз, тоқтаңыз, тоқтаңыз. Мына суды ішіп. Ойба, ойба, ойба. Не болды сонша? Көрдіңіздер ма? Жап жаңа, міне енді ғана ашылды. Мына стакан ұстаңыз. Жада берсін пока. Бер, аха. Мына жаққа лақтыра тұрайын. Қандай сұлу қыз екенін айтшы. Кәдімгі сұлу екенсіз, кәдімгідей бар ғой. Комплимент айт. Кәдімгідей әпіні мә, тырнақтарыңыз қанша жазды? Нәскиіңді көрсетсін. Сосын мына қарасаңызшы, мен бас киім мен нәскиім по цвету. Қанша теңгеге алғаныңды айт. Мынаны мысалы 3,5 мың алдым, мынаны 7 мың алдым. Нәскиім бас киімнен қымбат. Қай базардан? Неден алдым ғой мен? Немен сарыарқа бар емес пе? Сол жақтағы базардан алдым. Қара жорғаны биле. Ана бір би билер жіберейін. Сіз айтып. Су ішіп жатыңыз. Сіз су, иә. Типа под музыку. Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Майысып келе жақсы. Шешін тұстайын ба жерде. Ішсеңші суыңызды. Неге күле бересің де? Неге күле бересің мынау қызық? Құшақтарыңшы ана қызды. Мына неге күле беретін ағыз? Су ішсеңіз сіз. Құшақта. Су ішіп жатқан кезде бір құшақтап алайын. Рахмет сізге. Тамаша. Ризамын. Қалайсыңдар, жағдайларың қалай, жақсы ма? Мына дәмін көрші мынау бауырым, мына судың ше. Майысып сөйле. Мына судың дәмін көріңіз. Мына дәмінге әдемілеп құям. Әдемі қыз көрген сияқты. Бұл суды бар емес па? Кел. Қалай, нормаль. Майысып өлең айтты енді. Майысып өлең. Жұлдыз үстінде жұтаныма. Бимұнай ма де? Бимұнай ма де? Бимұнай ма? Мұнай ма? Дерзкий ма? Сен рахмет жігітті. Қай жақтысыңдар? Ана жігітті құшақтап ал. Алдында тұрған жігітті құшақта. Сыш бол. Мамаңды көргенде құшақта. Риза болдым мен бауырым сені көріп. Құшақта. Молодец сен бауырым. Сау болсын. Ал енді бесін теңге бере тұрасың ба? Әзілғі жігіттер а? Биле, биле енді биле. Шапалақтасын ана жігіттер. Үшеуі де шапалақтасын. Шапалақтасыңдар жігіттермен. Құрбасқа билет тұрған жоқпын ба? Адды шишап. Әр су бесін теңге екен білесіңдер ма? Қатты шапалақтасын. Әр стакан? Қатты шапалақтасын. Шығандар жігіттермен еріп жүрген жоқпын ба? Мына суды қақтан әкпеген білесіңдер ма? Биле, шапалақта сен жұлдызсың, олар сенің фанаттарың. Тән, шапалақтасыңдар шығып білесіңдер. Дерзкий ғой қарын шапалақтасын. Жақсылап тұрып шапалақтасын. Ой, красавчик, молодец. Рахмет, жігіттер, молодец. Саламатсыз ба? Сосын?
тақпақ айтасын, айу отыр партада деп айғайлап тұр. Жаңадан шыққан су? Айғайлап тұр айтып бересің. Сіз мына суды ішесіз де, жылайсыз ғой. Жо-жо-жо, таптаза су. Кәдімгі таптаза су, өзім шығарған суды. Айу отыр партада. Кішкентай бала құсап айтып бер. Екі қолы. Кішкентай бала құсап. Басынан басып айтып берем. Айу отыр партада, екі қолы қалтада. Апай сабақ сұраса, оқып ішпей қапты масқара. Сенің тақпағың ұнамады, қасына барып отырып жыла. Ә, сонда мен тақпағым ұнамады басыңа, ой. Жүрмін, бәрін айтпағым. Құшақтасын сені. Мен құшақтаймысын мен. Тіреу керек. Құшақташ деп айт. Құшақтаңыз, бетпеңіз құшақтап дұрыстап жұбатыңыз. Сүйші де. Бетімен сүйші де. Мен сүйіңіз, нәйерінде. Сүйіңіз, пожалуйста, сүйіңізші. Әтсі қазы, ваше қатшылайым. Сүйіңізі ренжейім де. Ренжейім қазы. Бетіңіз сүйіңіз. Кетіп қал ренжейім. Бетіңіз сүйіңіз. Ойнамайым де. Ойнамайым деді кетіп қал, суыңды алып. Әкеңіз алып. Сізге ойнамайым ваше. Тамаша. Сенің ең жақын блогер досың бар ма? Бар, иә. Жансеп. Звондаймыз. Ана даусын шығарып қоясың. Мен саған сөздер берем. Сен онымен әңгіме барысында біздің берген сөзімізді міндетті түрде бәрін қолданып тұру керексің. Жаман сөздер айтып қойсақшы. Жаман сөздер айтасың ба не сен? Енді мен саған жаман сөз айтқызбаймын. Сен жаман сөз айтқым деп тұрма ба? Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам, қалайсыңдар? Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жансерп, не, съемкадасың ба? Иә, тұрар өзім. Қатты официально сөйлеп жүрдім ба? Сендердің нелерің анау съемочный бар жақта бір әткеншек тұр екен, соған көрдің ба сен? Не болды оған? Сол әткеншекті айран ішіп отырып кататып етпедік па деген бұл. Әткеншек? Сен қашан шығасың? Мен шығамын бір жарты сағат 40 минутта уже бітіремін мынаяқта, солмен шығамын барып бір әткеншекте зымырандарға қарап көгілдір аспанды тамашалап отырып айран ішіп отырып ше досым. Донер деп па? Донерсіз, мен донер деген әңгіме айтқан, бұл жерде донер деген сөз жоқ. Ей, айтпақшы брат, Ербол приорасын қанша сатып жіберді? Екі жарым ба? Екі жарымға сатты ма? Жақсы сатты. Екі де шүкір. Тимати алып кетті. Жоқ, приор алып алайын деп жүрсің ба? Тимати алып кетті дейді ғой соны, Ерке Есмахан екен қолсыз асып кетті дей ма? Кім? Тимати мен Ерке Есмахан. Тимати мен Ерке Есмахан? Е, сол рас па сол? Ұзын құлақтан естідім сондай әңгімелер шығып жатыр екен. Ерболдың айтасың ба? Иә. Мотор ұстап қалады. Мотор нормально ма еді оның? Просто мына жақта бір приора тұр да, кім көріп жатыр? Сега көріп жатыр сені. Приора менің сауатқа емес бірақ. Приора туралы мәлімет білуім ықтимал деп ойлап отырмын. Оның идеалмен? Иә, идеалмен. Шәйнегің қайнап кетті барсыңдар. Шәйнекпен шай ішкен ұнатасың ба, әлде самаурынмен шай ішкен ұнатасың ба деген сұрақ саған. Самаурын? Неге самаурын? Саған дым ешқандай подозрительный болған жоқ болсын да? Кәдімгідей мен емес күнде сөйлесіп отырамын. Сен бір программада отырсың ба? Иә, Анель ханымның шопыр қыз деген программасында отырмын. Қалайсың? Жақсы, жақсы. Сен боқтамадың ба? Жоқ, боқтамадың. Қонаққа келесің ба бізге? Жоқ, сау болыңыз. Давай. Ау, Аржан, қатысы ба? Айран іштің ба? Қатай айран. Бүгін аспан көгілдір болып тұр екен. Құмашы. Шымкентке барайық та жақында, біляш жейміз. Үші сұқты әндай күшті нелер бар екен, кежелер. Не ғой саған? Соу айтайын деген. Негіз албасты екенсің. Кетші. Шымкентке баран соң не мал қораны жинап қайту керек. Құмашы, давай. Что-то здесь стоит. Можно, да? Отрезал? Сейчас, минутку. Маску? Да. Зачем? Брат, это франк, братан. Смотри. Давай, я тебе новую маску дам. На, Hit TV. Спасибо. Все. Бурдинга трика на вас начали. А что там? Зачем? Зачем? Опа. Это какой-то твой? Да, это надо просто так. А чем мне просто это франк, смотри, где. У меня себе новую маску или мне? Hit TV, а, да что? Да. Спасибо. Девушка.
Можно вас на минутку? Можно вас на минутку? Чего вы боитесь, что ли? Нет. Нет, просто... На минутку можно, да? На работу. Девушка, пожалуйста, оставьте. У вас что-то здесь стоит, можно, да? Сейчас мы... Оп, отрежем. Нормально. Как тебя зовут? Рус. Рус? А, можно там меня зовут. У вас ХТВ снимает. Помахайте. Вот. ХТВ от нас. Новый вам подарок. Салам асуа. Бір минут қалу ма сізді? Бір минут қалыңызшы, сестра. Құрдас, қаз екеміз құшақтасамыз. 5-10 рет құшақтасамыз. Бірақ пранк түсіреміз. На көрермен, далада жүрген адамдармен. Вот, олардың реакциясына қараймыз. А, емесе, біз осы адамдармен құшақтасу сөздік пе? Жоқ, біз екеміз құшақтасамыз. Кеттік. О, здрасте. Далее, долго не упал. Как дела? Қалайсың? Жақсы. Хоть улыбнитесь. Тағы бір 90-ның актерлерінің мен қазір пазорын шашам. Негізі біз пранк ойнаймыз. Актерлық мына шеберліктеріңді қазір әдемілеп тұрып маған көрсетесіңдер. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Кеттік! Тай, ам тая? А? Аня, тая, аня, тая, йо! Йо, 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 кайя, йо, кайя! Тан, тая! Я! Кайя! Савочка! Аня! Я! Кота! Это куда? Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тати, пожалуйста, помогите мне. Что это такое, брат? Раз, два. Посмотри, дай глаза посмотри. Что, паника у тебя? Все. Тур, все, кет пара. Джур, кет пара. Кешим сразу говорит, там надо. Кешим сразу говорит. Кантаем, я тоё. Сапфиры, кот. Кантаем, том, я тунтаю, я. Я с ним кантаем. Сапфика, мусата. Вес? Ингус. Сопикоси, батакоти. Раз. А сиколи мафа. Там не он, он драмы. Драмы. Да, да. Я там сверкать за голову. Конечно. Сама. Видишь, супер папа, мужики все. Там супер папа, да, сам. Мужики все знают. Студенты? Видно, что не студенты. Қыдырып жұмыс тарайды. Қазақтар сонда қыдырып жұмыс тарайды. Ладно, давай, жігіттер, жолдарың болсын.
Я же не знаю, что. Чок? Бумайт? Бумайт? Тут съемка здесь, меня с Ульямаем, да, басхаблю хороший. Каз, срахтаргой отсин, мешаешь мне, говорю. Жылдызымез жігіттер бізде кәдімгідей съемка болып жатыр. Сендер қоймай қойдыңдар артымыздан жүр. Суретке түсіп алдық, сендерге не керек басқа ей жігіттер. Не әңгіме? Қазір мен жөн түсе алмаймын да, қазір біреу қарап тұрған кезде. Сонсыншы. Миллион адам қарап жүрсің. Ол мен же не сидят вот так. Не мешай, братан, съемки. Прошу. Шығасың ба? Шығасың ба не? Пойдемте в другое место. Пойдем, пойдем. Пацаны, вам делать? Как силы ловите тогда? Поехали в другой пар. Давайте. Эй, вы чё? Вы чё, издеваетесь? Не поняла я, чё, тыныштық па? Снимайте, пацаны, снимайте. Енді жіберсен дәрші, сендер, мүсін. Все, жігіттер қойындар. Шығарып алындар машинадан, шығарып алындар, телефон алып алындар, шығарып алындар машинадан. Өзім білем, ол қайда түсіретін. Жоқ, өзім, сен араласпа, кім сен? Мен бұлардың несімін, мен сценаристермін. Бұл сценарист. Болсаң енді бұратын сценарийін жазып жүрсің, мен түсіре салып қой. Мысы, романесі, тихо, жүрсің. Ты че ек? Жоқ, спокойся. Мысы, если? Болсы, будет парад. Болсы. Че там, че там? Вы че? Эдем, все, вот это наш полк. Не клювотсың сен? Сендер қызықсыңдар, сендер қазақсың ба сен? Қазақ. И мен қонағым бұл келген, білдің ба? Әне, болды, отыр. Болды, болды, отыр. Не болды сендер? Түк көрмеген сияқты өздеріңді сөйтіп ұстап. Поехали до станции. Жігітсің ба? Отыр, жүр сөйлесеміз. Жігіт болсаң, мен сөйлесесің, білдің ба? Жүр. Бегите за ним, бегите, вытаскивайте кішкене. Кипиш керек. Кипиш керек. Кипиш. Не болды сон. Сөйлесеміз бе? Жүр сөйлесеміз. Сөйлесеміз, сөйлеспейміз, асет. Неге сөйлеспейсің? Все. Что там? Все, не трогайте. Вот, пойдем поговорим. Кто там? Дай нам поехать. Нам снимать надо вот. Давайте. Вот. Брат, халк на арканство жишь, бумаги было. Все, давайте, чиктер, давай. Все, нам надо давай, наш снимать надо, идите, ладно? Идите, не обижайтесь, нам снимать. Ууу, Сека, брат, ты давай. Это пранк, короче. Это был пранк. Проканули Сека. Бля, братан, это пранк. Дай, че? Ты же сама разорвал. Да пошли вы. Хикаям нандай. Мен өте баймын, менің мерседесім бар, айна 10 мың доллар табамын, өзім сымбатты красавчикмын деп бицепсті сүйіп қоясың арасында. Осыны жасау керек, ата-анам үйлен деп жатыр, үйленбесем ақшамды алып алады. Жас кеп қалды, и, короче, я хочу предложение сделать. Короче, у меня машина, деньги, короче, все, в общем, женись, давай. Вот. Телефон берсей? Давай. Вот, прям на колени стану, и, короче. Вот. На, а. Асадили. Телефонный фонд, говорит, это тебе, это тебе. И, короче, ты выйдешь за меня там. Нет. Нет? Нет. Нет, тело? Вы ему отказали? Оля! Такому красавцу отказали? Оля, иди к Барване. Красавчик. Рано. Да ладно, сколько потом. Вам лет? Повстречаться 2 года, а потом жениться. Да, я подожду же 2 года, что ты? Чё? Скажи мне, чё да. Ты? Скажи мне, да. Скажи, я на колени. У него 1,5 миллиона да. Подписчиков. Никогда, он стоит на колени. Никогда. Я знаю его. Тем более скажи да, давай. Чего ты мне позоришь? Скажи, скажи мне да. Да? Да? Скажи да. Да, да. Да. Да, да. 2 года, ничего страшного постучаемся. Да? Да. Келли, кетты, галки тебе, Келли. Алка. Да, да. Вот, на ласен, короче. Окей, бит холлинга, бит шлептер. Давай. Дайынсың ба все, да? Тойға дайындалайын. Точно, серьезно айтып тұрмын? Серьезно. Жігітің жоқ қо? Ал, келін, құтты болсын, кеттік алып қашамыз, келін. Все, болды сразу, дайын. Бүкіл 1,5 миллион болды. Болды. Мен айырым бар, все. Деше? Тойға да, тойға дайындалай береміз, короче. Мерседес дайын? Иә, болды, бәрі дайын. Ақша дайын. Бүйтесі. Бүйтесі. Нағаш қалайсың? Жақсы, қалайсың? Не сау қалайсың? Не сау қалайсың? Ей, жан, қалада тамақтанайын деп. Сиемкадан шығып, мына режиссермен жолығып отқам ғой. Қойшым, Лейла деген ән бар емес па? Білем ғой, иә. Иә, білесің ғой, сол әнге жақында клип түсірейін деп отырмыз. Ана Тимасилар түсіріп отыр жалаңаш қыздарды. Солай түсірейік дейді. Сен бассейннің ортасында болады екенсің, не жаңағы. Давай, давай. И сол кезде кішкене қазақылық қосайық дейді да. Алло. Алло. Сосын?
Сен қазақ болып қосайық дейді. Сен жаңағы қыздар қазақ киіммен саған екінші тректі қазақ киіммен саған құйрық май жегісін. Сен бір қызбен сүйісіп солай аяқтау керек, аяқтау керек екенсің де сен. Дейді. Клиптан кейін. Клиптан кейін, мына қыз алып кетесің ғой. Дос, на әске тамақ салайық бәріміз. Қуандық, әй қуандық. Әй, қалайсың бұл шопыр қыз ғой, Анель. Жақсы, сен не Нұрсұлтан пранк ұстай бересің, а? Бүгін енді біз саған пранк ұстаймыз. Қалай, барасың ба? Жалаңа түсесің ба? Клипшілік қызы. Қазір сендерге тапсырма беріледі. Мағжан, саған мынандай тапсырма. Сен қазір такси ұстайсың да, жүргізуші бар ғой, соның қасына отырасың да, әңгіме соғасың. 3 минут біз берген сөздерді қосып, басын қатырасың. Брат, короче, 2-3 минут уақытыңды алам, кішкене түсіре тұрыңызшы. Короче, қазір мен неге баруым керек бірінші? Біраз алып жүре аласыз ба бүгін? Айтайын. Ақшасын төлейтін боламын. Не? Қазір ауылдан келдім, бірінші жем шөп алу керек малдарға. Жоқ, сіз просто апарып отырсаңыз болды, мен. Саламатсыз ба? Мен сразу заказ бере берейін, а? Тауықтан не бар? Тауықтан? Мен сізден тамақтың еші шығып жатыр да, кішкене былай тұрасыз ба, өйткені андай. Жоқ, мына жерге тұрсаңыз болады, проветривание болып жатыр. Айтпайсыз ба маған, MC Сайлаубек атындағы мұражай қайда екен білмейсіз ба? Түгезден шықпай жатыр. Или Сәкен Майғазиев атындағы көше бар ма? Бұл жерде жақсы сияқты. Мен байқамадым просто. Негізі білмеймін, бірақ мен бұл жерден де байқамадым. Өтірік айтқан ба? Айтқан жерлері, Түгезден адресін іздеймін, жем шөп алу керек болады. Сосын участкіде өзбектер жұмыс жасап жатыр да, оларға да бір жерге бар плита бар, заказ берем, соны заказ берем, сіз алып жүрсеңіз болды. Сосын не шегесіз ба, хор-хор шегесіз ба? Кальян шекпейсіз ба? Нақты темекі шегуге бола ма? Болады, далада болады. Далада болады, іште болмайды. Іште болады. Еще мен андай бір салат бар ғой, жылқының шегінен жасалған. Ондай жоқ па? Ондай бір жылқын ішек қарынмен жасалынатын ондай жоқ па? Сізде мизин жоқ па? MC Сайлаубек атындағы мұражай. Теріп жатсыз ба MC Сайлаубек деп? Рахмет сізге. Сізде егеу құйрық жоқ па? Мен неге қорқып тұрсың мен? Жоқ, микрофон тұр, ана ар жақта ана снимать етіп тұр. Ол сіз снимать етіп отқан жоқ ол? Только честно жауап беріңізші. Қылтима деген орысшасын білесіз ба? Брэд Питт танисыз ба? Танимын. Қылтима деген балкон ғой негізі. А негізі вообще пингвиннан тамақ жасалынады иә? Басқа мемлекеттерде ма? Ондайды білмейсіз ба? Жоңышқа қайта өседі, барып теріп келсек. Жоңышқа егінге барып көріңіз. Егін? Алқапқа. Бірге барсақ. Алқапқа деп иә. Тайқазанға пісіреміз ба бірге айғырларды? Болады иә. Бола ма? Дейсіз ба? Рахмет сізге. Басында үшін деп ойлап қалдыңыз ба? Үшін деп ойлап қалдыңыз ба? Рахмет. Жозым позорище. Әзілің жараса атаңмен ойна. Ал сізге вайнер, блогер немесе мен шопыр қыз пранк жасасақ, еш ренжімеңіз, өйткені ойын күлкі өмірді ұзартатын витамин. Сау болыңыздар. Әлі асқар көлік тоталдырды, шопыр қыз ақылды, қонақтар шақырды. Бас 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 тоқта терге, бас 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 мында да терге, бас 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 бірақ қарамай, бас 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 бас. Бұл қыз шопыр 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 қыз, шопыр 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 қыз, шопыр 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 қыз, шопыр қыз.